Samo jo mijak batuang, nyo angkek ciek, pijak ciek. Jadi apak kalau ado nan jadi tim sukses, dangalah kaji den ko. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sijunjuang bakampuang adaik, bapaga batu baliak balah. Kalau lai tatap kito iduik sapakaik, pasti rahmat turun dari Allah. Amin. Ya Rabb. Amin lah, Pak, jan nangiang sajo. Amin ya. Ah, napa payahnyo baco amin? Iya kan? A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ma kana Muhammadun aba ahadim mir rijalikum, walakin Rasulullah wa khataman nabiyyin. Wa qala aidan, laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, Allahumma ighfirli. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, taraktu fikum amraini, ma in tamassaktum bihima lan tadillu abada, kitaballah wa sunnatu rasulih. Wa qala aidan, aktsiru dzikra hadzimil ladzati, ya'nil maut. Artinya, kita berlindung kepada Allah dari godaan syaitan yang terkutuk. Dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Tidaklah Muhammad itu seorang laki-laki bapak kamu, akan tetapi dia Rasul Allah dan penutup segala nabi, dan Allah mengetahui semuanya. Wa kana Allahu bikulli syai'in alima, dan adalah Allah itu mengetahui segala-galanya. Kemudian Nabi bersabda, "Aku tinggalkan untukmu dua pusaka. Selama kamu masih berpegang teguh dengan keduanya, lan tadillu abada, tidak akan tersesat kamu selama-lamanya. Kitab Allah wa sunnatu rasulih." Kitab Allah dan sunnah Rasul. Nabi bersabda lagi, "Perbanyaklah olehmu manusia mengingat sesuatu yang menghilangkan kelezatan hidup, yaitunya mati." Hadis riwayat Muslim. Yang kita muliakan, Bapak Ketua Dewan Kepengurusan Masjid Mustaqim Nagari Sijunjuang, Kecamatan Sijunjuang, Kabupaten Sijunjuang. Malah di Padang, waang jan batanggang jo malam. Dapek waang sakik paru-paru beko, ndak ka tatahan dek ang, mungkin ka Sijunjuang ratok ang. Jadi tasabuik di Padang, dek jauahnyo Sijunjuang ko, sampai ratok ka Sijunjuang. Yang kita muliakan, Bapak Asisten Pemerintahan Kabupaten Sijunjuang yang mewakili Bapak Bupati. Beliau adalah ternyata anak saya yang tidak saya kenal selama ini. Kenapa? Karena orang tua beliau sama-sama karyawan PT Semen Padang dengan kami. Bedanya, beliau di rumah sakit, saya di dalam pabrik, kemudian di biro personalia. Ternyata anak Bang Kirno sekarang dia seorang dokter dan telah menjadi Asestin 3 Kabupaten Sijunjuang. Mudah-mudahan sukses terus dan diberkahi oleh Allah. Nah. Ado lo kadang-kadang urang, Pak, naiak jabatan ko, hanyo tambah lo bini je lai. Nah, ini, Pak, asiko jatuahnyo baliak. Iya kan? Ini. Mudah-mudahan anak saya ini istiqamah dalam membina rumah tangganya, membina anak-anak dan istrinya, dan selalu menjadi teladan bagi keluarganya. Amin. Yang kita hormati Bapak Camat, Bapak Wali Nagari, Bapak Anggota DPRD, Bapak Imam Katib, nan kampuang barajo kadi, nagari bapaga undang-undang, rumah bapangka tuo, semuanyo baurek baka tunggang, babatang badahan rampak, barantiang badaun rimbun, babungo babuah labek, makanan anak kamanakan. Nan badahan cupak jo gantang, barantiang barih balabeh, badaun rimbun jo adaik, babuah kato nan bana. Baurek cakam ka tanah, jauah taunjam ka pitalo, panuahlah bumi di rumpunnyo, digampo indak tabokekkan, di badai alun ka taoliang, konon kok goyang angin lalu. Mudah-mudahan seluruh niniak mamak anam suku, dari suku Melayu, suku Meliak Piliang, suku Jambak, kasadonyo ambo danga tadi anam suku, mudah-mudahan saayun sapakuak, salangkah sapijak, sapiliah satariak, iduik basamo-basamo, mandaki ka bukik samo mandaki, ka lurah samo manurun, tasia samo anguih, malalah samo patah. Mudah-mudahan anak kamanakan kita terpimpin dengan baik. Amin. Ya Rabbal. Nan kami muliakan para alim ulama. Nan basuluah tarang di dunia, bendangnyo sampai ka akhirat, nan duduak bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua, tahu di halal dengan haram, sarato sah dengan batal. Aia janiah tapian suci, minuman anak di nagari. Mudah-mudahan alim ulama kita di nagari Sijunjuang ko sehat wal afiat. Dan juga hormat kami kepada ibu-ibu yang suaminya masih dinas di pegawai, itu dinamakan sekarang ASN. Ibu-ibu itu biasanya disebut ibu-ibu penggerak PKK, ibu-ibu penggerak Dharma Wanita. Kalau suaminya yang berdinas di kepolisian, ndak salah saya, nama ibu-ibunya ibu-ibu Bhayangkara. Dan ada organisasi ibu-ibu terbesar di Indonesia ini, namanya BKMT, Badan Kontak Majelis Taklim Indonesia, itu seragam bajunya. Kemudian ada ibu-ibu dari organisasi Muhammadiyah yang merujuk dengan nama ibu-ibunya, ibu-ibu Aisyah. Kemudian ada ibu-ibu pakai sarawa lepis sampik, cabiak di lutuik, salendangnyo lilikan di lihia, pakai buku jo pena, tu ibu-ibu kapalo julo-julo. Namun kesemuanya kita sebut bundo kanduang. Limpapeh rumah nan gadang, ubek jariah palarai damam, sidingin tampa di kapalo, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo, ambam puruak aluang bunian, urang nan duduak jo sukatan, panyayang jo pakir miskin, paibo jo anak dagang. Tadi bundo kanduang di rumah gadang manjamu ambo makan. Nah, sabananyo nan dijamu tu, Ustaz, nan lain-lain tu, tu bao rendong se tadi tu. Ya kan? Kalau ndak ado Ustaz, ndak ka dijamu gitu. Ha, ayonyo lah ka makan juo. Jadi salodang tabao di upiah, ya kan? Tapi sadonyo di ibu-ibu ndak dibedakan. A nan kato ibu-ibu yang paling heran saya, sudah 72 tahun, Nan tahu ambo salamo ko tanak jariang jo patai. Bacampua jo lauak kariang, kini ditambah urang jo talua puyuah. Siko sambalado tanak pucuak parancih. Lamaknyo ndak tangguang-tangguang, pokoknyo ndak ka bara mungkin. Ha, iyo pucuak parancih kan namonyo. Tapi lamaknyo ko. Mudah-mudahan ibu-ibu nan mambuek itu masuak sarugo. Amin. Lamak nan makan ambo tadi. Tapi ndak bisa batambuah-tambuah, karano badan ko lah tuo, sasak angok dinyo. Tapi mudah-mudahan Allah, ke mana kami pergi dengan Pak Abbas, bermacam-macam kepandaian ibu-ibu ko mamasak. Patuik bundo kanduang ko diagiah urang gala, kok lapa tampek mintak nasi, kok auih tampek minum aia. Sabalun tamu bararak datang, alek bararak tibo, sarok di laman lah disapu, bananti jo pintu di nan bukak. Lorong dek kami nan diundang, naiak ka janjang rumah gadang, lah duduak di ruang tapi, basusun di ruang tangah, basanda di tiang panjang, bamain eriang jo gendeang, manimbang baso jo basi. Adaik alek dibao duduak, adaik tamu dibao makan, ka tangah nasi nan sapiriang, sarato samba nan sapinggan. Di ambo nan datang ndak ado istilah babaso. Baitu disuruah makan, ambo jawek jo pantun. Dari Pitalah ka Batipuah, singgah sabanta ka Padang Panjang, sadang ka sawah ambo lai namuah, konon mamakan nan taedang. Makan se kami tadi jo nasi ibu-ibu tu. Amin. Ya Rabb. Yang kami muliakan, kemenakan kami yang memprakarsai dari golongan remaja kegiatan Tabligh Akbar malam ini, ini adalah kegiatan remaja yang positif dan secara gamblang beliau tadi telah mengemukakan apa kegiatan itu, dengan apa acara ini diangkat, semuanya tidak salah dari sesuatu ajaran agama. Kebersamaanlah yang membuat acara ini sukses. Dengan kebersamaan, nan jauah menjadi dakek, nan barek menjadi ringan. Semoga para remaja tetap menambah ilmu. Kenapa? Remaja adalah parik paga di dalam kampuang, pamaga koto jo nagari, pambangkik batang tarandam, papuih malu di kaniang, panjawek kato tangah medan, panyambuik tamu tangah rumah. Baa mangko baitu, Buya, nan mudo ko ndak pandingin doh, Pak. Ambo mancaliak di Padang, tangah malam nyo bukak baju se bonda. Nah, tu. Baru tu, ati gadang barabu kambang diambuih gambuang diisok kampih tabik minyak karano kampo. Tingginyo tabao di rueh, gadangnyo tabao di dagiang. Tapi di Minangkabau, diagiahnyo gala bujang salamaik. Alun disuruahnyo lah pai, alun ditagah lah baranti, nan capek kaki ringan tangan. Siapa yang mereka contoh? Adalah pemuda di zaman Nabi, namanya Ali bin Abi Thalib, Salman Al-Farisi. Inilah guru-guru anak-anak remaja kita ini. Kalau kami remaja putri, Bapak Ustaz, ini keturunan bundo kanduang. Istimewa kalian, istimewa sekali. Kutiko kalian ka lahia nak, kami mandoa kasadonyo. Doa dianta aia mato, lalu mambubuang masuak ambun, tabang manyisiak-nyisiak awan. Lapeh ka langik tujuah tingkek, tibo di aras kabasaran, di sinan gantiang biang latak, buliah kandak balaku, kalian lahia ka dunia ko. Maso ketek kami aja mandi, lah agak gadang diaja makan, dibalikan subang jo galang, sarato maniak ganto balampih, dari ketek kalian lah gadang, sampai manjadi anak gadih. Siang disuruahnyo sikola, malam diajanyo mangaji, anak gadih masak pangaja, bak baniah satangkai padi. Guno samkandih kami ladangkan, ka ganti baladang lado, guno nak gadih kami gadangkan, ka pambimbiang amak kok tuo. Iyo tu, Bu? Cubo ibu ulang baliak nan den baco tu sajak dari pangka tadi. Ndak bisa tu? Tapi kan lai mangarati kan? Nah, mudah-mudahan anak-anak ibu yang perawan-perawan, yang mahasiswa, yang di SMA, yang di SMP, menjadi wanita-wanita salehah. Semua yang saya sebutkan tadi akan bisa berjalan dengan baik kalau semua kita meniru sifat Nabi Muhammad. Kan itu nan ka jadi curito kito malam kini. Ndak mamperingati hari lahia liau lah doh, Pak. Nabi tu a nan ka diperingati hari lahianyo, nyo lah dijamin masuak sarugo. Iya kan? Ha. Ndak ado lai. Dijamin masuak sarugo, kekasih Allah. Beliau ndak butuh ulang tahun tu dibalahan kue, ditiup lilin. Ha, ndak paralu dek Nabi tu. Ya kan? Nabi itu berharap agar kita sesorga dengan dia. Amin. Jadi, kita harus meniru Nabi itu dalam segala hal. Ayat yang telah dibacakan tadi sangat pendek. Apa bunyinya? "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Sungguh pada diri Rasulullah itu terdapat contoh teladan yang dalam segala apa saja. Ya. Mungkin dalam waktu sejam nanti kita uraikan apa saja yang akan kita tiru. Kelahirannya berbeda dengan kita, Pak. Ambo diagiah namo Ristawardi, atau setelah lahia, Pak. Ya, Nabi itu ketika Nabi Adam menikah dengan Siti Hawa, apak jo ibu, kutiko Nabi Adam nikah jo Siti Hawa, lai pai baralek? Ndak kanai undang? Bukan ndak kanai undang, ibu antah dima-dima baru. A bedanyo Nabi Adam jo Siti Hawa tu nikah jo awak? Ndak ado urang nan maurus, Pak, kecuali Allah. Nyo ndak bamamak, nyo ndak babapak, nyo ndak bamandeh, ndak badunsanak. Itulah urang nan paliang malang. Ayah ndak ado, mandeh ndak, mamak ndak ado. Tapi baruntuangnyo, Pak, ado mamak kini, mamak galadi, manjua pusako sakarajonyo. Ado nan mamak rancak ka jambu awak bamamak lai kalau cak itu. Dapek buahnyo dimakan. Niniak mamak ko nan kurang nan ka nyo tukuak, nan senteng nan ka nyo bilai. Iya kan? Bukan maabihan nan ado. Iya kan? Jadi Nabi Adam ndak ado nan maurus aleknyo. Sia nan manikahan? Allah. Walinyo Allah. Saksinyo malaikat. Maharnyo syahadat. Apa syahadat yang dijadikan mahar oleh Nabi Adam? "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar." Alah ado Nabi Muhammad kutiko tu? Ah, tu bedanyo jo awak, Pak. Maka Nabi itu Habibullah. Apo sajo di dalam diri Nabi itu harus kito tiru, Pak. Yo, samampu awak. Pokoknyo jan maniru Firaun. Nah, itu sajo. Kalau maniru Firaun, maniru Namrud, tu masuak narako. Inyo kan lah mati, Pak Ustaz. Firaun tu bisa pindah-pindah, Pak. Nan asli tu lah mati. Bisa pindah ka Sijunjuang, bisa pindah ka Dharmasraya, bisa pindah ka Jakarta, bisa pindah ka IKN. Ha, ya kan? Ni bapak-bapak. Urang nan maikuik langkah Fir'aun. Nah. Ya kan? Kalau Fir'aun nan tatiru dek awak, Pak, akhir hidup kita akan su'ul khatimah. Karena kerjanya itu ndak ada yang betul. Ya kan? Yang paling parah kerja Fir'aun itu apa? "Wa ana rabbukumul a'la." Saya Tuhan yang tinggi. Nyo kecekannyo Tuhan, Pak. Atu Fir'aun. Ya kan? Mudah-mudahan kita meniru Nabi Muhammad. Semasa beliau kanak-kanak, Nabi Muhammad itu, bapak-bapak, sejarahnyo, nyo gubalo kambiang, Pak. Umua 9, 8 tahun tu. Kambiang nan nyo gubalo tu ndak sikua doh. Apak lah mancubo gubalo kambiang? Tak usah sabanyak dek Nabi tu, Pak, duo ikua se. Kambiang ko kalau didahuluan, Pak, hanyo manyambah Parancis urang se. Kalau dikudianan, dielo basitumpu kakinyo. Ya kan? Kalau dilapehan se, nyo panjek tomat, nyo panjek lado, ndak tantu dinyo urang punyo. Ah, tu kambiang. Tu katiaknyo parah baun. Ya kan? Ah, tu mangko urang kalau ndak pandai manggulai kambiang, ndak lamak doh. Taraso amihnyo. Ah, tu kambiang. Adek Nabi bara nyo gubualoan, ratusan. Apa gunanya bagi Allah melatih Nabi gembala kambing? Nanti manusia engkau ajak bertauhid, ya Muhammad, samo jo kambiang digubalo engkau madanyo. Nan patuah-patuah tu urang Sijunjuangnyo kecil lah. Jadi Nabi Muhammad itu samaso sagadang anak-anak bujang awak tu, Pak, iyo sasuai jo nan ambo baco tadi, parik paga di dalam kampuang, pamaga koto jo nagari. Iya kan? Ah, itu karajonyo. Ada perselisihan paham antaro niniak mamak sasudah mambarasiahan Ka'bah. Ka'bah tu tiok tanggal 1 Zulhijjah, Pak, dibarasiahan, dibasuah. Jadi, batu Hijir Aswad dianjak dulu. Lah salasai, lah dituka jo kiswah baru, aka dilatakan batu ko ka tampeknyo lai. Ah, kapalo suku ko batangka, Pak, nan kecek inyo, inyo nan kalatakan. Nan kecek suku Patopang inyo lo, nan kecek Payu Badai inyo lo, nan kecek Malayu inyo lo, nan kecek Koto inyo lo. Apa kata Nabi ketika itu? Padahal Nabi bujang ketek baru tu. Belum rasul lagi. Mak Niang, Mak Itam, Mak Tiah, Mak Njang. Kok baitu baanyo, ko nan takana di ambo, kok lai buliah ambo manyabuik. A tu Muhammad. Sia nan dahulu datang ka masjid bisuak, inyo malatakan. Jadi urang ko dek ingin sadonyo, Pak, barundo lah niniak mamak ko. Ha. Kalau kini ado niniak mamak ko, Pak, kupiahnyo bakala, kupiah datuak, a badomino sampai parak siang. Banyak nan salah dilakukan niniak mamak kini. Ndak laloknyo dek. Itu di Padang, Pak, ndak siko. Siko kampuang adaik, kuaik adaik. Ya kan? Kuaik. Jadi, Bapak Ibu yang terhormat, dek urang ko samo barundo, samo tibo lo nyo pagi. Tapi lai ndak batangkanyo doh. Masya Allah. Kiro Muhammad nan dulu tibo di musajik. Baitulah, inyo sakito suruah malatakan. Sapakaik mamak-mamak tadi manyuruah Nabi Muhammad, karano ka datang. Ah, Nabi, bapak-bapak, kaum muslimin, iyo urang ka jadi rasul namonyo. Urang pilihan Allah. Iyo amuahnyo malatak batu tu sorang? Indak. Baa caronyo, nyo kambangan sorban ko, Pak. Sorban ko kan basuduik ampek ko. Lah takambang, anyo suruah kapalo suku tu mamacik tiok suduik. Nyo latak batu di tangah, kamudian nyo angkek di apak-apak ko ka ateh. Lah ka tibo di tampeknyo, engkau lai Muhammad. Ha. Urang tadi samo dapek maangkek, tapi nan malatakan Nabi. Apo patah di kampuang adaik Sijunjuang tu, Pak? Ula mati, baniah ndak lesoh, pangalan indak patah, aia indak karuah. Kapuang ndak taserak, rambuik indak putuih. Ah, itu, Pak, bijaksananyo Nabi bujang. Kini ado namo urang Muhammad, Pak, lah 75 umuanyo, alun nyo sumbayang. Namo se Muhammad. Ini. Atau Muhammad Rasulullah. Kaum muslimin, bapak-bapak dan ibu-ibu, para jamaah yang terhormat. Itulah Nabi Muhammad ketika muda. Setelah itu, karena zaman itu zaman jahiliyah, orang juga menujukan penyembahannya, pengabdiannya kepada Allah, tapi disekutukan dengan patung. Patung itu dikasih nama Allah. Ada nama Allah Aziz, anjo pindahkan nama patuang Uzza. Ada nama Allah Latif, Nyo pindahan ka namo Allah, Lata dan Uzza. Ya kan? Mereka menyembah Allah juga, tapi dipersekutukan. Ah, kiro-kiro di zaman modern ko, adonyo ndak urang manyambah Allah, pi nyo persekutukan jo kubua? Karano nan mati di kubua ko urang kiramaik maso iduik. Ado ndak? Jawablah, jan aniang se. Ambo mangko tanyoan, Pak, dek nampak dek ambo. Nah, kalau ado nan terlibat itu, tinggalah lai. Mempersekutukan Allah, dosa yang tidak diampunkan. Sadangkan kito sudah basalat, taruih baco, "La ilaha illallah, wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamd, yuhyi wa yumit, wa huwa ala kulli syai'in qadir." Kalau itu kita baca dengan ikhlas, tidak kita persekutukan Allah dengan kayu besar, tidak kita persekutukan Allah dengan keris, tidak kita persekutukan Allah dengan dukun, tidak kita persekutukan Allah dengan kuburan, satu kali membaca la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, hadiahnya sorga. Dalam lidah kito mambaco itu, prakteknyo kito mempersekutukan Allah, atu ka mati se nyo karate, Pak, di malaikat maut. Ya kan? Antara tauhid dan mempersekutukan Allah itu tipis saja, Pak. Samo jo kulik bawang. "Apak lah sehat yo, Pak? Kama Apak barubek?" "Oh, ambo barubek ka Dharmasraya tu, Pak. Ado dukun nan santiang. Sakali resek se sehat, Pak." Iya kan? Kalau ado jo kepercayaan Apak sarupo itu, mati se lah lai. Ndak paralu umua panjang tu dah. Karena menambah dosa. Benarkah demikian? Ah, saya bacakan ayat. "Alladzi khalaqani fahuwa yahdin." Allah yang menciptakan, Dia yang memberi petunjuk. "Walladzi yut'imuni wa yasqin." Dia yang memberi makan dan Dia yang mengenyangkan. "Wa idza maridtu fahuwa yasyfin." Apabila sakit, Allah yang menyembuhkan. Dokter ko kan tukang ubek ko, Pak. Suatu saat kalau timbua di salemo, salemonyo ndak? Tumbuah batuak, batuaknyo ndak? Batuak. Nan mandatang panyakik Allah, nan manyehatkan Allah. Ubek tu syariat. Jangan didewakan obat dan dokter. Dokter tu se bisa mati. Iya kan? Nah, ini bapak-bapak ini. Amalah kini dukun ko batambah lo galanyo di urang. Pintar. Karano nan datang urang pandi. Patang ko bara dukun di IKN manyarang ari. Di kampuang ambo manyarang ari namonyo. Ado urang nyabuik pawang. Sadang ka jambannyo se ndak bisa nyo tahan dek tukang. Iya kan? Sampai tanggal 17 upacara tu ari ujan di sinan. Kini ndak ado nan tak bisa dapek fotonyo di urang tu, Pak. Ndak sadonyo berita ko hoak. Bisa dapek sado. Iya kan? Atau mangko ambo di pagarahannyo di urang Minang di Australia, mangaji ampek kali sinan nyo bao raun. Kama se tampek raun nyo bao, jo tram, jo kareta listrik, jo kapa. Tarakhir nyo pagarahan ambo, "Buya, ka sato ndak Buya kami bao manga mancaliak ikan ndak basisiak?" Di ambo nan tabayang limbek, Pak, lele kini. Tu nan ndak basisiak kan? Tu ikan patin, cek. Tagalaknyo, "Ndak tahu Buya, alun," cek. Itu urang mandi batilanjang di pantai tu aja. Maaf yo, Buya, kami bagarah. Kalau pai awak ka sinan tu, Pak, nyo foto di urang. 5 minik sampai di Padang foto tu, Pak. Buya Galadi nan di YouTube tu, ah. Nyo mancaliak urang batilanjang mandi di tapi lauik. Ini bapak-bapak ini. Ya kan? Kini jangan main-main, Pak. Ndak bisa. Kecek awak 5 tahun nan lalu, Pak, hanyo rakam di urang. Kecek awak nan kini, ah, nyo kawinan di urang. Babeda. Ya kan? Kalau lah nan di ateh tu bana nan karuah, itu ndak ka janiah sampai ka bawah. Nah, ini. Ah, samaso Nabi Muhammad, lai ado cuitu baliau? Ndak ado, Pak. Ah, tandonyo, Pak Ustaz, kecek Allah tadi dalam ayat, "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Di dalam surat Al-Qalam ayat 4, a kecek Allah, "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Sesungguhnya engkau mempunyai budi pekerti yang agung, ya Muhammad. Jadi, akhlak Nabi itu dipuji dek Allah. Nah, setelah beliau jadi rasul, bagaimana? Apakah lancar beliau berdakwah itu? Tidak, Pak. Mulanya beliau disayangi sebelum jadi rasul, diberi gelar Al-Amin. Setelah beliau jadi rasul, beliau sampaikan ilmu tauhid, barubah nan sayang tadi jadi jajok. Ado urang manyabuik di Minang banci. Ya kan? Nah. Dari sayang barubah jadi jajok, banci. Kenapa? Karena orang yang melaksanakan hidupnya banyak yang menantang tauhid. Sehingga dia marah kepada Nabi. Marahnya bukan sekedar marah, Pak. Sampai ingin membunuh Nabi. Jadi, ambo, Pak, kalau ado lo urang berang kaji nan ambo sampaian ko, ambo siap se kanai bunuahnyo, Pak. Bab itu, urang umua 72 ko lah patuik mati jo. Ambo ndak takuik lai doh, Pak. Iya kan? Mati umua 72 ko. Tapi ustaz bujang-bujang ja lai, kalian alun babini kan? Kalau dibunuah urang, ustaz gaek, Pak. Ya kan? Nyo tasingguang jo kaji. Ah, itu dibunuah ambo, Pak. Ambo sahid, inyo masuak narako. Ah, nanti di akhirat batamu. Ya kan? Kaum muslimin, para jamaah, doso mambunuah tu, itu ndak ado dibangkik dari narako, Pak. Nah. Ya kan? Ndak ado mambunuah doh, Ustaz, tapi mamfitnah. Ah, itu nan babayo nah lai. Al fitnatu asyaddu minal qatli. Fitnah itu lebih kejam dari pembunuhan. Nah, jadi urang ka pemilu ko, Pak, hati-hati sajolah. Nyo nan banyak mamfitnah ko tim sukses ko. Ya kan? Nyo dek arok dapek iko, dapek itu, ya kan? Ha, nan sabalah nyo buruakan. Samo jo mijak batuang, nyo angkek ciek, pijak ciek. Jadi, Apak, kalau ado nan jadi tim sukses, dangalah kaji den ko. Tirulah Nabi Muhammad. Dunia ko sabantanyo, Pak. Jadi bupati, kalau ambo urang miliah duo periode, 10 tahun tu nyo. Kapatang ko ambo jo bupati lamo, maetong-etong, nyo ka maju jadi gubernur. Untuak uang depositonyo se harus 10 miliar lu. Kalau ko tambah ka tambah, tambah ka tambah, duo periode dah jadi gubernur ko, kok dapek. Ndak tabayia pitih untuak mambali partai. Ndak dapek dah, cek. Bialah den ndak jadi sato dah, cek. Alah den tarimo sajolah pensiun jadi bupati ko, cek. Acu itu dunia kini, Pak. Begitu dunia sekarang. Nah, kalau kita menghabiskan uang untuk mendapatkan itu, pasti kita ingin mengembalikan uang itu kembali. Umur kita jalan terus, tenaga kita semakin lemah. Sakik. Sakik lai diubek, luko lai ditaweh, damam lai ditawa, tapi aja nan lah sampai. Tabuah di gua tigo-tigo, badan baganjua babaliak pulang ka tampek asa mulo jadi, suruik ka tanah nan sabingkah. Badarun aia pamandian, balasia bunyi cabiak kapan, dikocong dikabek limo, langkok sitanggi aia bungo, bararak badan ka surau, tibo di surau dibujuakan, mairiang salat ampek takbir. Sudah tu manuju ka pusaro, Bu. Iyo ka pandam pakuburan, tagolek di liang lahat, tanah sabingkah bapakalang, mairiang madok kabilat di bateh papan nan sahalai. Badoroh tanah panimbunan, tatagak mejan nan duo, manyalo sipudiang itam, doa dibaco pangabisan. SK alun tatabuih ka bank lai. Utang rumah alun salasai. Pitih abih lo untuak panyogok, awak mati. Ah, kiro-kiro lai husnul khatimah? Lai. Ah, itu nan ka apak pikian. Ya kan? Ah, itu. Awak mati, ya kan? Bini mudo tingga. Lah sampai idahnyo, anyo nikah jo pacar lamonyo. Ya kan? Ah, pitih nan tabano di awak ko, nyo papoya-poyaan baduo. Pai ka Singapura, pai ka Amerika, ya kan? Awak bitu se dari kubua mancaliak, azab malaikat maut ditangguangnyo, azab malaikat Mungkar Nangkir. Itu saja. Nan bini ko makan lamak jo laki barunyo. Atu mangko Allah mangecekan, "Wa mal hayatud dunya illa la'ibun." Ndak ada kehidupan dunia yang engkau cintai ini hanya permainan. Jadi, tirulah Nabi Muhammad bermain. Karena semua kita jadi pemain, jadilah pemain yang baik, jangan melanggar aturan. Supaya di garis finish kita menang. Sabab tantu nasib awak ko ndak di garis start doh, Pak. Di garis finish. Nah, tu mangko doa Nabi, "Allahummakhtim lana a'malana wa ajalana, ya Allah, bi husnil khatimah." Kaum muslimin, selama 22 tahun, 2 bulan, 22 hari, digenapkan 23 tahun. Karena Nabi itu ditakdirkan oleh Allah pemimpin agama, juga pemimpin negara. Kan ada juga orang mengatakan, kalau dalam sesuatu negara ko indak di, apo namonyo, di kekhalifahan, itu ndak batua aja. Ndak, Pak. Di zaman Nabi itu ndak itu doh, Pak. Urang Yahudi, urang Nasrani ado di Madinah, Pak. Hidup berdampingan dengan Nabi membangun kota Madinah. Yang tidak bersama-sama Nabi dengan apa itu apa? Upacara agama. Apak kalau mancaliak di Istiqlal? Lai. Ha, ini bapak-bapak. Lah campua se gulai kambiang jo cik kuciang ini, Pak. Iya kan? Awaralah kagadangnyo di doso ulama nan sarupo itu. Iya kan? Ambo mujua lai ulama apo ka sayo, Pak. Ndak manarimo-narimo jabatan. Kadang-kadang dek takuik kailangan jabatan, gaji sakian, Pak, dijua akidah. Ndak mungkin ndak tahu imam besar profesor tu lakum dinukum waliyadin. Ndak mungkin. Mungkin Al-Quran apa adanya. Tapi hafal, tapi ndak dipahami. Ya kan? Ah, jadi kita memperingati hari-hari besar Islam ini, Pak, kembali kita kepada ajaran Nabi. Jangan terpukau dengan kekayaan dunia. Orang mati, Pak, kaya dan miskin, samo se masuak kubuanyo. Ndak ado. Ndak ado bedanyo, Pak. Kaum muslimin, para jamaah, kalau lah mati awak, Pak, ndak ado gala lai ciek jo, Pak. Walaupun abih pitih ranggaik Pak sakolah, abih kabun sawit, abih kabun gotah, abih kabau. Ya kan? Nyo jua ranggaik, Pak profesor, doktor. Tapi kalau lah mati, manusia ko namonyo mayik sajo. Ah, jadi kembalilah kita bagaimana cara Nabi memimpin negeri, beliau berhasil, dan kemudian beliau ndak su'ul khatimah. Kan? Caliak dah, Pak, Menteri Israel tu, sia namo, nan baulek tu badannyo. Lah 9 tahun. Itu, ya, Sharon, ya. Ah, itu azab di dunia baru tu, Pak. Di akhirat, khalidina fiha. Kenapa? Dia ndak muslim. Kalau urang muslim ko, Pak, awak mujua jo baagamo Islam. Barek na doso, Pak, nanti Apak ditransitan di narako lo. Bisa 500 tahun, bisa 600 tahun. Sasuai jo doso nan awak buek. Abih ko dikaluaan baliak. Ah, itu keuntungan urang mukmin, urang Islam. Cuma transit ko dek ambo nan tak talok apa. Dek Apak, Pak. Transit di apo sajo, Pak? Di bandara. Pesawat delay tu. Acok lah kini, Bapak, Pak. Super Air Jet. Kemudian, bapak-bapak, para jamaah yang terhormat, ba mangko satiok acara ado pengurus minta tolong ka jamaah baimpak. Ya kan? Ba mangko disuruah awak baimpak. Sabab dalam Quran baimpak tu ndak sadonyo kecek Allah, wa mimma, sebagian. Ya kan? Karena harta yang diberikan Allah ini, Pak, boleh kita pakai sesuai kebutuhan sampai anak kita selesai sekolah, sampai menikah, sudah ada rumah tempat tinggal. Karena sekarang alat transportasi harus ada, alah, selain dari itu harus dibalikan ke jalan Allah. Kalau indak, banyak isap di akhirat nanti. Apak nan badeposito banyak, ya kan? Tapi anak ndak ado lai doh. Ambiak sajo deposito tu, agiahan ka masajik. Buekan ka rumah tahfiz. Lai tadanga dek Apak tu. Jan disimpan-simpannyo lai. Oh, lah gaek ko ndak ado gunonyo tu doh lai. Makan ndak sabanyak dulu lai. Ya kan? Baju ka dipakai, iko nan wajar konyo, Pak. Kalau dilampih jo, cek lai, kecek gilo awak dek urang. Ado singlet dalam, ado baju iko, ado jas. Alah, Pak. Ya kan? Itu tu nyo. Ndak ada lebih dari itu, ndak sasuai nyo lai. Ndak manuruik alua jo patuik lai. Nah. Karena Nabi yang kita ceritakan itu, ketika akan meninggal, ditanyo dek anak baliau Fatimah, "Ado jo pitih engkau, Ayah?" "Tadi wakatu zuhur, ado pitih ambo 3 dinar. Wakatu asar lah ambo sadakahan sadonyo." Ya kan? "Jadi, a nan ado lai, ayah ambo?" kecek Fatimah. "Ado galuak panimbo aia uduak di sumua, itu arato ambo tingga lai." Padahal Nabi tu jadi pemimpin negara 22 tahun, 2 bulan, 22 hari, digenapkan 23 tahun. Apo nan ka dihisab Nabi tu nanti, Pak? Jadi, apak nan banyak arato, ndak ado basadakahan, tu apak nan ka sansaro nanti tu. Alun masuak narako lai, mahisab se lamo, kawan apak lah masuak sarugo jo, apak mahisab arato jo baru. Lai tadanga dek apak tu. Nan kayo-kayo, eh. Nan banyak kabun sawit, kabun gatah. Ya kan? Nan jadi saudagar gadang, nan jadi pemborong AP setuju. Ya kan? Nah, ini. Nggak ada gunanya itu. Tapi kalau dibuatkan rumah tahfiz, dibuat panti asuhan, atau pai kito ka kampus-kampus, ditanyoan ka sinan mahasiswa, nan ma nan anak yatim, nan ma nan urangnyo tuonyo ndak mampu, buek rumah kos sinan, jan dipasewoan. Padiah mahasiswa bansaik tu tingga sinan, tanpa manyeo. Sabananyo itu, picayolah, Pak, itu nan di awak, Pak. Picayolah, ndak ado nan lain dari itu di awak tu. Kalau di dunia ko nan tamakan, kalau di badan nan tapakai. Rumah diparancak jo, Pak, ambo disuruah dek anak, "Yah, cat rumah awak, Yah, cat, cat salah kalian ko pitih." Ya kan? Pitih cat. Ya kan? Sudah rumah ko tacat, awak mati. Rumah kami ado di kampuang, Pak. Ah, kecek ibu, kito tuka kain pintu ko yo, dah lah buruak. Lai ado pitih, lai pitih den ado aja. Ndak sampai 4 bulan nuka kain pintu tu, ibu ko ningga. Ini. Ya kan? Nan babahayo, nah, bini mati, tu bini gadih awak, sadang basandiang ningga. Pitih abih. Tapi kalau diinfakkan ka jalan Allah, ndak abih tu doh. Itulah yang kekal. Nah, Kemudian yang terakhir, kunci keberhasilan Nabi. Beliau, bapak-bapak, mengerjakan apa yang dikatakannya. Jo suruah awak salat tahajud, Pak, nyo tiok malam salat tahajud sampai bangkak kakinyo. Kato istrinyo, "Ya Rasulullah, engkau sudah dijamin masuk sorga, kenapa engkau kurang-kurang tidur?" Apa kata Nabi? "Apakah saya tidak bangga dikatakan oleh Allah orang yang banyak bersyukur?" Ya kan? Jadi, mendekati Allah itu dengan prestasi ibadah. Didahului dengan mempertahankan akidah. Sudah itu betul-betul mendirikan salat. Salat yang benar didirikan, Pak, ndak mungkin urang tu korupsi lai. Kenapa? "Inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar." Sesungguhnya salat yang benar itu akan mencegah perbuatan yang keji dan yang mungkar. Inilah yang akan kita tiru dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang kita baca sejarahnya malam ini. Bapak Ibu yang terhormat, tanpa terasa sudah 1 jam 10 menit saya berceramah. Kalau ada yang salah, bapak-bapak dan ibu, saya mohon maaf kepada jamaah. Jamaah ndak ado nan salah tu. Nan lalok-lalok ayam tu lah ambo maafkan. Karano matonyo memang takantuak, wah, managahannyo lah. Nan kaduo, urang Minang ko santiang manyambia. Sambia badiang, nasi masak. Sambia bakayuah, biduak ilia. Sambia manuai, bilalang dapek. Sambia mandanga kaji, mato lalok. Kaji dapek, kantuak lapeh. Kalau diagiah maaf, ambo tu ah. Bapantun ambo ciek ni. Dima latak jalan ka Batu Busuak, dakek jalan ka Koto Lua, di balakangnyo Batang Kuranji, tasabuik aianyo janiah. Ambo tingga tu. Dima cako ibu-ibu tampek ka masuak, sinan lo pintu ka kalua, lah ambo lapeh jo ati nan suci, jo muko nan janiah. Ah, pulanglah lai. Subhanaka Allahumma Rabbana wa bihamdika, Allahummaghfirli. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.